Hola, hola, yo soy Lina y estoy aquí con mi madre Eva Hola y chicos. con mi hermano David, Hola. que no nos vemos para nada. No, porque tienen una plancha en medio que los separa. Tía, ¿Por qué? ¿Por qué? porque vamos a hacer el vídeo de Slime por telepatía. ¡En la piscina! Bien, oye, qué suerte tenéis. Hay fresquitos. Qué guay, qué guay. David, ¿Qué? ¿empezamos? Vale. Pues dentro vídeo. Primera ronda, hay pegamento transparente. O cola blanca. A ver, concentraros. Telepatía. No puedo decir nada, ¿eh? ¿A ti con lo que te gusta hablar? Sí, no puedo hablar. Bueno, puedo contar otras cosas. Sí. Pero no puedo. Podemos poner la cantidad de ingredientes que queramos. Sí, si queréis. queremos todo, y si no, pues no. Claro, depende de cómo quieran el slime. Si lo quieren gigante o lo quieren. Pequeño. Yo le he hecho gigante. Yo también. Es que contra más gigante, más guay. Bien. Bueno, ¿habrán acertado o no habrán acertado? Creo que sí. ¿Sí? Yo no lo sé. Oye, ¿vamos para la segunda ronda? Vale. Vale. Segunda ronda. Hay espuma afeitado. Bolitas de colores. Bolitas, vale, escuchar. Concentración y telepatía. Yo voy a coger esto. Sentón. A ver. ¿Y no nos has traído un palito? No, no. Cuando acabéis de poner todos los ingredientes, con los dedos. No. Venga, Tercera ronda. ¿qué tenéis ahora? A ver, Purpurina lila o... O negra. Yo voy a coger... purpurina, lila o negra. Espera, telepatía. Esta de aquí. Telepatía, a ver, ¿qué cogéis? A ver, Ya la veis, ¿no? A ver cómo quedará. Espero que quede bien. oye, tienen una pinta geniales vuestros slimes, ¿eh? ¡Sí! ¡Qué bonito! Me encantan. Mezcla de colores a tope. Yeah. Cuarta ronda. ¿Qué hay? ¿Qué hay? Hay pompones o... Corazones. ¡Wow! Corazones brillantes, súper pequeños. Telepatía. Telepatía. ¿Qué cogéis? Tun, tun. Esto quedará mejor. ¿Habrán acertado? ¿No habrán acertado? No creo se que sabe sí. hasta el final del vídeo. ¿Tú qué crees, David? Yo sí. No lo sé. ¿No lo sabes? ¿Veis que me cogí el hinchable? Porque así flotas más, ¿verdad? Sí. Oye, solo nos queda una ronda. ¿Sabéis cuándo podréis ver el slime del otro? Después de poner el activador. Vale, pues ya queda poco. Sí. Sí. Dinamis, mirad. Ahora hay avalorios, lilas y azules. A ver, que lo veamos. ¡Oh! Y arena verde. Sí. ¡Arena verde! Yo... telepatía, a ver. Telepatía. ¿Qué vais a coger? Yo creo que esto. Esto. Yo A creo, ver, ¿eh? a ver. ¿Tú crees que lo hacemos igual, David? No. No. Creo que en este no. Bueno, sé la verdad. Si soy ¿Sabéis, sincera. ¿Sabéis qué os voy a dar ahora? El activador. El activador. A ver cómo quedan vuestros slimes. ¡Qué ganas, qué ganas! Yo también. Venga, chicos, os doy el líquido de lentillas y el bicarbonato. Tengo muchas ganas de ver el del David. Y tenéis que revolver con el dedo. Upsi. Ti, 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 ti. ¿Ya, David? Sí. Toma. Ay, Sí, sí. Venga, venga, a ver cómo queda. hasta porque si no se me va a quedar súper duro. Venga, yo creo que ya podemos empezar a revolver. Ay, no sé cómo va a quedar. Va a quedar genial, Lina. Siempre positiva. Claro. Podemos decir más o menos ya lo que hemos puesto, ¿no? Vale, venga, a ver. Lo primero de todo, ¿había pegamento transparente o cola blanca? Yo transparente. Transparente. Bien. ¡Para arriba! No, no. Segundo, ¿había bolitas o espuma de afeitar? Yo bolitas. Yo espuma. Oh. Tercero, ¿había purpurina negra o purpurina lila? Yo lila. Negra. Oh. Chis.
Cuarto, ¿había corazones o pompones? Yo corazones. Yo corazones. Bien. Pues, No llegan, está muy alto. Y por último, ¿había arena o abalorios? Yo arena. arena. Bien. ¡Pum! Bueno, habéis tenido 2 fallos, ¿no? No está mal. No está A mí me ha mal. quedado verde. Venga, vamos a sacarlo de en medio para que os podáis ver. ¿Qué, os ha gustado o no? Podría estar mejor. Creo que con la arena ha quedado muy duro, ¿verdad? Y con la espuma un poco blanco. Venga, vamos a verlos de cerca. Mirad cómo ha quedado mi slime. ¿Os gusta? ¿Sabéis a mí lo que me gusta? La purpurina negra. Ha quedado genial. Muy chula. ¡Wow! Ahora el de Lina. ¿Y este es mi slime? ¡Wow! Tiene un montón de colores. Sí, solo que el verde creo que estropea el lila. ¿Pero te ha gustado cómo ha quedado o no? Sí, bueno. No está mal. Eh. Está lleno de cosas. A ver. Fine, Ha fine. quedado duro. ¿Qué slime os ha gustado más, Linamis? A mí, bueno, creo que el del David. A mí también. ¿Y a vosotros, Linamis, cuál os ha gustado más? Ponedlo en los comentarios. Mirad este inflable que pequeño. Es para un vaso. A ver, David, intenta sentarte encima. Que Venga, yo- a ver si te aguanta el hinchable, David. A ver. A ver, a ver. Y Mm, Ay, pero... no le aguanto. Menos mal que yo no lo he hecho porque no me quiero mojar el pelo. Oye, písalo con el pie y luego suéltalo, a ver cómo sale. a ver. Un son. Saldrá volando. 1, 2 y. Poink. Bueno. Es para un vaso, pero un vaso un poco pequeño. Oye, ¿os ha gustado este vídeo? Sí. Ha estado muy guay, ¿verdad? Sí. ¿Os ha gustado este vídeo? ¿Queréis que hagamos más partes? Yo sí. Y yo también. David también. Todos. Sí. ¿Pues sabéis qué pueden hacer los Linamis? ¿Qué? Ponernos en los comentarios de qué forma quieren que hagamos slime por telepatía. Es verdad. ¿En qué sitios y todo eso? En los columpios, en la piscina, en el coche, donde sea. Y haremos todo lo que podamos, ¿verdad? Sí. Y bueno, Linamis, si os ha gustado el vídeo, dadle like, suscribiros para no perderos ningún vídeo y nos vemos en el próximo vídeo. ¡Chao! Chao. Adiós. Un besito.